Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla ni 25, 2026, cacawn nithum ni i kan rel hngami a voikhatnak Baibal. Isaiah a ngan pasarih a hme pahra in 14, a ngan pariat a hme pahra. Bawipa nih Ahaz cu biadang pakhat a cah ṭhan i, Bawipa na Pathian cu hmelchunhnak pakhat in hal tuah. A thuk lei ah mithi khua in a hung chuakmi hmelchunhnak tluk zong thuk ko seh. A san lei ah vancung in a rung ṭummi tluk zong in sang ko seh, a ti. Ahaz nih cun aa thawh i, Hmelchunhnak cu ka hal lai lo. Bawipa cu hneksak del zong ka duh lo, tiah a leh. Cu tikah Isaiah nih cun aa thawh i, Siangpahrang David tefa a simi pa, ka bia hi ngai tuah. Hi tluk in minung ing na puanter cang pinah hin maw Pathian ing cu na puanter rih lai? Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak aan pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel sak a si lai. Khua cu khang lengmang ko u, sihmanhsehlaw nan khuakhanmi cu thlua an chuak bal lai lo. Nan duh zat in chim u, sihmanhsehlaw pakpalawng an si ko lai, zeicahtiah Pathian pei kan sinah a um cu. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal, Hebru a ngan pahra a hme pali in pahra. Zeitintiah cawtum thi le meheh thi nih cun sualnak kha a hlo kho taktak bal lo. Cucaah Khrih nih vawlei i a rung ṭum lai ah khan Pathian cu a thawh i, Raithawinak le pekchanhmi thil cu na duhmi an si lo, sihmanhsehlaw keimah caah taksa pum kha na ka timhpiak cang. Biakṭheng cungah a pum ningin khanghmi sa cu na lawmhmi a si lo, sual thianhnak ca i thawimi sa zong na lawmhmi a si lo. Cucaah kaa thawh i, Nawlbia cauk chungah aa ṭial bantukin Pathian nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra, ka ti, a ti. A hmasa bik ah raithawinak siseh, pekchanhmi thil siseh, biakṭheng cungah khanghmi saram si hna seh, sual thianhnak caah tuahmi raithawinak si hna seh, na duhmi an si lo i na lawmhmi zong an si lo, a ti. Hi raithawinak vialte hi nawlbia ningin tuah an si ko nain hitihin a ti. Cun aa thawh ṭhan i, Pathian, nangmah nih tuah seh ti na ka duhmi tuah awkah ka ra, a ti. Cuticun Pathian nih raithawinak hlun vialte kha a hlawt hna i Khrih raithawinak khan a thlen hna. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thianh cang. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan pakhat a hme 26 in 38 tiang. Jesuh hrinnak kong. Elizabeth pum lawng loin a um thlaruknak ah Pathian nih vancungmi Gabriel cu Galilee ram khua pakhat Nazareth timi ah cun a thlah. Siangpahrang David hrinsor a simi pa Joseph an timi he kan i ṭhi lai tiah bia aa kammi ngaknu kha bia na va chimh lai tiah a fial. Cu ngaknu cu a min ah Mary a si. Vancungmi kha a sinah cun a ra i, Na cungah daihnak um ko seh. Bawipa cu na sinah a um i thluachuahnak tampi in aan pek, tiah a ti. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah a khuaruah a har. Vancungmi nih cun a thawh i, Mary, na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel aan ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mingan a si lai i Cungnung Bik Pathian Fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu Siangpahrang David bawiṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitikhmanh ah a dong lai lo, tiah a ti. Mary nih vancungmi cu a thawh i, Ngaknu thiang ka si ṭung, zeitindah hihi cu a si khawh lai? tiah a ti. Vancungmi nih cun a leh i, Thiang Thlarau kha na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti a si lai. Hi hleiah na rualchan Elizabeth kha a tarlei ah fa a pawi i a cing ti i rak ti tawnmi kha atu hi a thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh a um lo, tiah a ti. Mary nih a thawh i, Kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bang cun ka cungah si ko seh, tiah a ti i vancungmi nih cun a kaltak. Bawipa thawngṭha bia a si. March thla ni 25, Vancungmi thawngthanhnak. Mary an timi nungak thiang sinah thawngthanh dingah Pathian nih kilvengtu vanbawi Gabriel kha Nazareth khua ah a rak thlah. Cu ngaknu thiang Mary cu David hrinsor a simi Joseph he aa hammi a si. Vanbawi cu Mary sinah a ra i, "Vel he a khatmi nu, na cungah thluachuah um ko seh. Pathian cu nangmah he a um," tiah a ti. Mary nih cu bia cu a theih tikah a awlok a chong i, cu bia cu zei bantuk biakchawnhnak dah a si hnga tiah a ruah. Vancungmi nih cun, "Mary, ṭih hlah, Pathian lung na ton. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai. A min ah Jesuh tiah na sak lai. Cungnung bik Pathian Fapa tiah an ti te lai. Bawipa Pathian nih a pa David ṭhutdan kha a pek lai. Jakob tefa kha zungzal in a uk hna lai i a pennak cu a dong ti lai lo," tiah a ti. Asinain Mary nih vanmi sinah, "Cu thil cu zeitindah a si khawh lai? Pa ka hngalh ṭung lo," tiah a leh. Vanmi nih cun, "Thiang Thlarau na sinah a phan lai i Cungnung bik thil ti khawhnak nih aan khuh lai. Cu ruangah a thiangmi fa a chuak hngami cu Pathian Fapa ti a si lai. Ngai hmanh, na rualchan Elizabeth zong a tar hnuah nau a pawi. A cing an timi kha atu hi thlaruknak a si cang. Zeicahtiah Pathian caah a si kho lomi zeihmanh a um lo," tiah a ti tikah Mary nih, "Keimah cu Bawipa salnu ka si. Na bia bangin si ko seh," tiah a ti i vanmi nih cun a kaltak. Kum 2026 March ni 25 Vanral bawi Gabriel nih Bawinu Mary sin thawngthanhnak puai bupi nih nihin ni ah a kan tuahpiak. Hi puai ni ah kan rel hnga dingmi cathiang hna cu Isaiah a ngan 7 a hme 10 in 14, a ngan 8 a hme 10 tiang a si. Salm a ngan 39 a hme 7 in 11. A voihnih Baibal relnak Hebrew a ngan 10 a hme 4 in 10. Gospel thawngṭha bia Luka a ngan 1 a hme 26 in 38 hna hi an si. Nihin vanralbawi Gabriel nih Bawinu Mary sin thawngthanhnak puai ni i kan relmi cathiang hna chungin tawi tein thlarau thazaang i lakṭi hna usih, ruatṭi hna usih. Zeiruang ah dah Bawipa Pathian nih vanralbawi Gabriel kha Mary sinah a thlah i Khamtu Bawipa Jesuh a chuah lainak kong kha a chimter hnga? Mary nih vanmi i thawngthanhnak a theih tikah a thinphang a lau i a khuaruah a har. Sihmanhsehlaw Mary nih a thin a phan khuaruahhar in a um tikah a chimrelmi a ruahnak hna hi pingpalo in a chimmi a si maw ti kan zoh tikah pingpalo in a chimmi si lo. Zeitluk hmanh in thinphang thlalau in um hmanh sehlaw a zumhmi Pathian, a nupa sinin a pawngkam i ummi Pathian bia a cawnpiak zungzaltu hna sin i a theih zungzalmi Pathian sinin Pathian bia a si caah a zumh i cu a zumhnak cungah cun kei cu Bawipa salnu ka si, na bia bangin ka cungah si ko seh tiah a ti i Bawipa Pathian i thawngthanhnak kha a rak cohlan. Dawtmi unau hna, nang le kei zong nihin ni ah Khrihfa kan si, Pathian rianṭuantu kan si, Bawipa hnuzultu kan sinak ah khuaruahhar in kan um ve maw? Pawngkam ah hi vawlei sining in, taksa sining in khuaruahharnak, thinphan thlalaunak kan ton tikah kan bia chimmi kan ruahning hna hi pingpalo in a chim sual i a ruat sualmi kan si tawn maw? Pathian sinin a rami bia kha Mary nih a zumh bantukin kannih hna zong nih nanmah sinah zungzal in ka um lai tiah bia a kan kamtu Pathian bia kha theih in kannih hna vancung lei panh in khualtlawnnak ah kan ruahnak siseh, kan chimrelnak siseh pingpalo in ruat hna hlah usih, chimrel hlah usih. A kan bawmtu Thiang Thlarau um, kanmah he zungzal ummi Pathian Jesuh um ko timi zumhnak he ṭhawng ngaiin kal zungzal hna u sih. Vawlei ral, taksa ral, thlarau ral a kan teipiak khotu ding cu Jesuh Khrih pakhat lawnglawng hi a si. Mary nih vanmi bia a theih tikah a lau sihmanhsehlaw a biachim relnak, a bia lehnak hna hi dik ngai le hmaan ngai in a leh khawh bantukin kannih hna zong taksa lei in thinphannak, thlalaunak kan ton tikah Pathian zumhnak he kan ruahnak hi zeitik hmanh ah pingpalo in kalter hna hlah u sih. Pathian nih a kan bawmh zungzal lai, Pathian nih a kan khamh zungzal ko lai timi zumhnak kha ngei in Pathian kan zumhnak zong kha zeitik hmanh ah thlau hna hlah u sih. Vawlei thil nuamnuam le thil ti khawhnak hna cungah khan kan lung kha kalter sual loin Pathian bia, Pathian cawnpiaknak cung tu ah khan kan lungthin kha hmunhter zungzal ko hna u sih. Zeitik hmanh ah kan palh lai lo. Mary nih a lau sihmanhsehlaw thil dik thil hmaan ngai in Pathian bia a leh. Kei cu Bawipa salnu ka si na bia bangin ka cungah si ko seh tiah a leh. Kannih hna zong maw Bawipa kannih hna cu nangmah na khamhmi nangmah na hnuzul kan si. Na duhning bangin si ko seh. Tuah hna seh ti na kan duh bantukin kannih hna zong nih tuah khawhnak hnga ding caah thazaang rung kan pe ko sawh, zumhnak rung kan pe ko sawh, thlua kan chuah ko sawh tiin a sinah thlacam hna u sih tiin a pakhatnak bik ah vun chim ka duh. A pahnihnak ah Mary cu Pathian nih special in a thimmi nu a si. Minung sinak ah pakhatkhat he pehtlaihnak kan duh tikah an sin in thil pakhatkhat upatnak kan ngeih ruangah maw asiloah duhnak lungthin kan ngeih ruangah maw cu lawng in cun anmah hna he pehtlaihnak tuah kan duh a si. Pathian nih Mary he a rak pehtlaih tikah Mary sinin a duhmi thil a um. Cucu vawlei tlantu Fapa Jesuh Khrih kha him tein a cawmtu si ding le zohkhenhtu si ding caah a si. A upat caah a thim i a thimmi nu kha rian a pek i a thimmi nu zong nih a pekmi rian kha a nun dih tiangin fel tein zumhtlak tein a rak ṭuanmi nu a si. Cucaah Pathian hmanh nih a upatmi nu, special nih a thimmi nu kha kannih hna zong nih upat thiam ve hna u sih, i bochan hna u sih. Pathian nih Fapa caah, Khamhtu caah tiin bochannak lungthin he a thim i rian a pek bantukin kannih hna zong taksa lei in ral phun zakip karlak khual kan tlawnnak ah him tein a kan chia khotu hnga dingmi cu Mary hi a si. Amah sinah khan i ap ve hna u sih. Maw Bawinu, run kan bawm ko sawh, him tein vanram kan phak tiangin rak kan hruai ko sawh tiin bawmhnak hal hna u sih. Jesuh Khrih kha ral phunkip in a luatnak hnga ding caah a rak bawmh bantukin kannih hna zong a kan bawmh lai i kan ral phun zakip karlak in zong himnak hmun ah a kan phakpi ko lai. Amah cungah upatnak, i bochannak lungthin ngei zungzal hna u sih. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Lawmhnak kan ton caan le ngaihchiatnak kan ton caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Kan kut rianṭuannak le khua kan khan bia kan chim ah nitin kan nunnak nih Bawipa nang an herh. Maw Bawipa herh lo caan kan ngei bal lo, hlan lo caan zongah kan herh. Bawipa kan in herh zungzal. Zeitik caan paoh ah siseh, khoika hmun paoh ah siseh, Bawipa kan in herh ko. Van ah siseh, vawlei ah siseh, Bawipa kan in herh zungzal. Atu caan ahcun eidin kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Sampar mi hna caah a ṭha bikmi chungkhar thlopbulnak. Na sam a par cang maw? Sam caah vitamin tlamtling tein hmuh awk a herh tuk hringhran. Meikhu rawng na sam a rak chuah ahcun na lung a ṭha lo ngai lai. Na sam a par asiloah a ran ahcun mi nih a tar cang an in ti lai. Samnahnak caah samnak sii phunphun le a dang thlopbulnak a um ko. Asinain cu hna cu phaisa a dih i a man zong a fak. Sii he i kaih lo a si ahcun sam caah siarem lo ngai a si kho. Asinain na sam a parmi caah a tanglei ka langhtermi chungkhar thlopbulnak phun nga chungin phun khatkhat in i thlop tuah hmanh. A ṭha i ṭih zong a nung lo. Cu hna cu phunkhatnak, Saihawk hawng le Kala khuhlu. Kala khuhlu cu India ah a min a thang ngaingaimi a si. Vawleicung ah zawtfah tlangrai a zapi ngawt in a thloppiakmi a si. A thau tukmi pawpi piahtana hna, vun chungah chawnh khomi rungrul luhnak, sam piahtana hna kha a ṭhawl kho dih. Gooseberry cu Hindu holh in amla an ti i hang hnah dawr kip ah fawi le bai in hmuh khawhmi a si. Asiloah theihang asiloah cite hang in an ciahmi zong a um. Samrangmi thlop awkah gooseberry a dip kha saihawk hang he na cawh lai i naa thuh lai. Na luvun tiangin ṭha tein na thuh lai. Na luvun kha na hmeh chih lai. Ni tlawmpal a rauh tikah na sam cu an nak cuahmah ko lai. Nifate na tuah peng ahcun a ṭha bik a si lai. Phun hnihnak, khachuan sen a mu. Khachuan sen nih na mitmu kha a ṭekter. Asinain khachuan sen a mu nih cun na samrangmi kha a thlop kho. Khachuan sen a mu in na luvun kha na hnor lai i tlawmpal a ro tiang na chiah lai. Ni tlawmpal a rauh tikah meikhu rawng asiloah na samrangmi cu a nak ṭhan lai. Hi innchung thlopbulnak hi nifatin na tuah ahcun na duhnak kha a tling lai. Zarhkhat voikhat lawng tuahmi nih a ngah lo. Nifate na tuah ahcun a nak ṭhan hrimhrim ko lai. Khachuan sen a mu tuah ning cu khachuan sen kha a hawng na kheh lai i a mu kha na phomh lai. Khachuan a mu in na luvun kha na thuh lai i minute 30 tluk na chiah hnuah ti in na ṭawl lai. Na lu na ṭawl duh zongah a ṭha. Zeicahtiah khachuan sen a rim kha a chiat deuh caah a si. Pathumnak, ungsi le saihawk hang, ser hang. Sam a rangmi nih luvun kha sia a remter lo. Cu samrang hna kha na nahter duh ahcun serhang le ungsi na cawh lai i na sam kha na thuh hnuah na hmeh chih lai. Hi thlopnak nih khuaruahhar rian a ṭuan kha na hmuh lai. Nifate na tuah ahcun thil ṭha a chuak ko lai. Samrang piatana caah a fiang tukmi thlopbulnak pakhat a si hlei ah na sam a dam lai i aa dawh chinchin lai. Palinak, anṭamba senhang. Anṭamba sen cu ngandamnak caah san a tlaih hlei ah a thawt zong a thaw fawn. Na samnah kha khamh na duh a si ahcun a hang kha nifate hrai khat lengmang in ding hmanh. Na sam a rang ti lai lo i piahtana a theuh dih lai. Na sam a dam lai i a ṭhawng lai. Na sam ah thuh hau loin na ei na dinnak in ṭha tein rian a ṭuan ko. A hang na dinnak thawngin a dang pipa lo ngandamnak caah a ṭha ngaingai. Na caah ṭih a nun lo caah tampi zong in din khawh a si. Panganak, chihria le almond badum thau, kalame thei. Chi, chihria kha na phomh lai i almond kalame thei sathau he na cawh lai. Cu a hnang hna cu na luvun le na sam kha zarh tlawmpal na thuh ahcun samrannak in aan khamh lai. Mithiam sang hna i an chimnak ah a rang ciami na sam hmanh kha a nahter ṭhan lai tiah an chim. Cu nih cun biatak in rianhma a kalter. Chihria kha ṭha tein phomh a herh. Aa cawhmi kha na sam le na luvun kha na thuh lai i minute 20 in 30 tluk na umter lai. Cu hnuah ti sawhsawh in na ṭawl ṭhan lai. Cuticun na samrang cu a lo lai. Hi thlopbulnak hna hi a ṭhami an si. Asinain lungretheihnak zong hi na samrannak a ruang pakhat a si ve. Cucaah lungrethei in um hlah, na lungre i theihter hlah. Na nunnak ah nuam tein um i zuam law na sam kha ṭha tein i zohkhenh ko. Sinak kan ton caan le sungzatlak kan ton caan ah Bawipa kan in herh zungzal ko. Chiatnak ṭhatnak caan le thihnak nunnak ah siseh, kan nunnak nih Bawipa nang an herh zungzal. Maw Bawipa, herh lo caan kan ngei bal. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.